Gama lami Silo ngilindani. Sikhulu sami ngumshuthulwana indvuna ngibunzana. Wena kunene thatha lithuba Silo lekucala ngithumise ngonyama. Esibayeni lesikubonile wena kunene. Lokuhle ukuthi inkosi isinike lithuba ukuthi sibhunge esibayeni mbangazitha. Kuphindze kube khona teluleko lesingalethe enkosini wena kunene. Sivumise no conduct silo sikhulu esibaya salonyaka netinombolo ngwenyama lesingatange sesitibone silo sikhulu. Lokhu mbangazitha is a vote of confidence emaswati lathi anayo nenkosi yawo nange-system lesiphethwe ngayo tinkundla monarchical democracy. Ngengce wena kunene ngithumise nandvunankulu Silo loso sinike yena ngwenyama. Very patriotic man Silo sikhulu. Uyawahlonipha emakhosi, uyamsaba naNkulunkulu mbangazitha. Indvodza lenesandla lesicinile wena kunene lesitawenda i-government machinery ivele iflowe kahle mbangazitha. Silo sikhulu kunetikhwama takahulumende ngwenyama letifanana nabo micro projects. We need to empower and capacitate them Silo sikhulu esigabeni la khona ngwenyama kufuna le impact yabo ivakale esiveni Silo sikhulu. Phindze ngwenyama kwateke mbangazitha kuthi lemsebenzi le iqhamuka engwenyameni Silo sikhulu. Silive ngwenyama infrastructurally we are ranked amongst the top mbangazitha. Umsebenzi yakho leyo Silo sikhulu. Kuyadzinga ngwenyama uthi siyakhe iParliament mbangazitha. Ngilapho khona iParliament sakhe imithetho khona Silo sikhulu. Kuyafuneka mbangazitha ukuthi siyakhe ifike esigabeni ukuthi onke ama parliamentarians kufuna abe nemahhovisi kwakhiwe ama conference facilities lapha. Phindze Silo sikhulu emaparlamente kulamanye amave atiwa as ama tourist attractions. Ngibekise Silo bo Westminster Hall bangazitha. Ngene ehotela lenkosi lelihle lesakhela lona lapha ezulwini. Kumcoka Silo uthi nalo sale silicetha mphangazitha. Leli hotela Silo sikhulu sitawukhona kulive kusilive Silo sikhulu kuhosta global conferences, kuhosta global summits mphangazitha. In addition kuphindwe kungetwe Silo sikhulu nalama royal villas lang 50 lata ukucomplementa leli hotela mbangazitha. Ngence Silo sikhulu ngene mbangazitha ku stadium silive nyalo we need a 30 to 50,000 seater stadium la khona sitokhona ku celebrate 60th yenkosi phindze nelive likhona kuhosta global sporting events. Ngence Silo sikhulu a trade fair, we need an expansion program naka trade fair sale kwakhiwa more pavilions and more facilities wena okunene ngoba sekuyakhanya ukuthi bosomabhizinisi netinkampani engwane setikhulile wena okunene kungaze kwakhiwe ama makeshift lapha nalapha. Kuphindze Silo sikhulu kwakhiwe a national church. Kumcoka ukuthi silive simhonorishe uNkulunkulu bangazitha sakhe lisondvo lesive wena okunene njengoba inkosi iye ihost ema services iyasikhombisa inkosi ukuthi na honorisha uNkulunkulu kufuna umhonorishe kanjani bangazitha. In conclusion wena okunene we need to strengthen our economic policies silive. We need to strengthen our economic corporations lesinawo. Ngibekise mbangazitha kunemave lafanana nabo Turkey, kunabo Tika Silo sikhulu, kunabo Aselsan kwenyama, bo Saudi Arabia, kunabo Saudi Fund for Development, kunabo Aramco. You have the different sovereign wealth funds mbangazitha. Nathi silive wena kunene siyadzinga create our own sovereign wealth fund sipartnerishe nalamave Silo sikhulu kube nama exchange programs. Konke lelo nkubalile wena kunene kutawuletha imisebenzi la kaNgwane Silo sikhulu kunciphise na youth unemployment. Ethe no phakathi.